Mechodetlo, rat. Ili hem mechodetlo jo. Current avedet, arlo candle kai, mane bang ta hong an chetun rong, amat. Mai philo, lapusi pathalo, lasi ladak table thak kenim ta plastic pena, ladak kitab do, amatsi la neli hom kam keklem isi ke abangke hala me kachodet anloklo. Sa neli kethek along abangke amethe piklo, neli lang ponlo sitame, lang arsilo sitame kam pipedal. Amatsi lapu langdinglo. Nelitum nangkat ronglo, hala oso aphanta kapi pethe si nangchesanglo. Ladak kabuhi oso pethe kamatha thekthe. Oso penang isu dokok. Lasi nelitum hem me kecho lake paleng kethe phli lo, lapen pe-um, thangta avepinlo, osomar adocument ta avepinlo, lapen ha nelitum chopo checheng pen kachori ahormu ahortar anta thangta avepinlo. Lapen aparta scooty abang ta hem thekup si bikok amatsi scooty abang ta me chopondetlo. Lapen car asabi ahoi abang ta neli hong pen nanglerok pen hem arlo pe charvak dam, pe cheplok pen charvak dam amatsi ladak si dokoklo. Car asabi ahoi ta avepinlo. Lasi neli labangso akesung pen ke nelitum apran anvetlo kejok ke. Anparke thangta kejok avepinlo. Pene bason pani pathom bak dolang tahai. Kecham adim lo. Sitame thangnat ta nelitum arideng avepinlo, non oso ta la kacheseliji aphan apen ta avedetlo. Lake lam ani thekthe, kamatha ta thekthe. Thangta buhije amatsi lapu lo, ajoine piklo sorkar pen ta ke ha kerap ke hang dari pu. Ta thangta longlelang. Lapu nonsi ningve abangke dak nelitum mondoli, alohi ahem lo, daksi mondoli ason neliphan kari ason ta jok daksi neliphan. Nelitum nangvandetlo, ningve dak nelitum daksi non dolang, dolang, dolo. La vandi mane nelitum pithekthe lo, hem ahormu computer do, lapen ador sudak sudak ahormu pe ri, panang epi ape ri saise, almari, segun almari ahoi do, paleng ahoi do. Lapen osomar document anke bang kethom osomar lapen neli document anta, hem asor document anta. Lapen hem asor pithi, death certificate ahoi ta thangta avepinlo. Hem ahom pen amatsi thangta avepin. Lasi amatsi rap thegi ma chini anda lo. Mata non pidiri kesung pidiri. Kayong si sorkar pen ta kerap long pu asonte. Ili choro piji. Lapen non nangkerapji pu. Neliphan phone pen nangcall lapen ke nangchingki ning nangpithe atum aphan ili choro parpila. Amen.